Wonde kadhi, o wakati wahe maswahaba wa Ali ibn Abi Talib. Tsi ndo wakati Abu Bakr Siddiq, tsi ndo wakati Umar, ndo wakati wa Ali. Wakati wa Ali, nge dhwamana, nge khalifa, nge Amirul Mu'minin, Ali, ndo wakati wa Ali. Ngodjo mri hantsi wakadhi, wakati wa Ali ibn Abi Talib, na ngapvo maswahaba walo yapvo, ngodjo ka umri yasoma. Ngodjo ka watsi mndru mtiti, watsi mndru ndami, wo mndru ulo na bagage ya ilmu, ngodjo ka wa, mri hantsi wani maswahaba. Basi, ola mndru mahahe kadhi, yado hambwa Shurahbil ibn Hasana. Utsodjuwa wambe Shurahbil, utsodjuwa wambe Shuraihu. Shurahbil au Shuraihu. Handjiya ngu swali. Mndru mshe hasandjwa fukoni, e nyumba ilekeziwa, mndru mshe habaliwa, hadja hatulwa ho fukoni, hantsiwa. E Shurahbil hafanya. Shurahbil hafanya. Hahimi, haswali. Ngu swali raka mbili, ya shukuru Mungu. Hahimi, Allahu Akbar. Ngu swali du raka, ya shukuru Mwenyezi Mungu. Awi. Pvoko eka mndru alola, mndru andjo fukoni, mndru swali raka mbili, tsimwambia nizo deux fois, trois fois, quatre fois. Muswali raka mbili zo hambwa shukran lillah, remerciement. Bo fundi yeka tsilolwa ndjaka nafanya, tsofanya pvaha. Sha ika ufanya pvaha ngodjo tashela mndru mme waho ngudjo ufanyila ngudjo renda cassette. Sha so ufanya ula uze woneka kana hurenda cassette. Subhanallah. Yaani mndru swali raka mbili zo hambwa shukr, remerciement. Ngamswali raka mbili nshukuru Mungu, uyani hana mwata na hundra mndru mme na sitiriwa. Ngwadjele ndola inu ke ya kheri. Mndru swali raka mbili zo hambwa shukr, remerciement. Halafu eka mndru swali raka mbili, mndru renga mna mdumu wa dziwa, dziwa. Mndru anike mndru mme, mndru mshe nde urengwa anike mndru mme. Mndru mme anwe mbidi ye mwatiye, hanike mndru mshe anwe mwatiye. Zaba rindi rino dziwa, ile maesha hatru yandise swafi, yandise propre, hama dziwa, hauka dziwa ngilo propre. Takbir. Allah. Hauka le dziwa ngilo propre. Ili randise rike propre, ngarino mna dziwa. Mba dziwa normal. Ye mndru mme, Mtrume salama hano le dziwa, hano. Mdzadze hatru Aisha, hanika Mtrume hano mwatiye, hanika mdzadze hatru Aisha hano mwatiye. Mtrume harengo mhono, hakaza mdzadze hatru Aisha pvandza. Harengo mhono mkaza harumwa uso. Haomba dua, اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلت له وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلت له. Mtrume harengo mhono hakaza mdzadze hatru Aisha pvanu. Hamba, Mwenyezi Mungu ngamhuombo, unike ze kheri zahe mndru mshe woyi. Ngamhuombo, unihifadhwi ne shari shahahe. Urinike mwishiliano na kheri na baraka, ze mbi uzipveke hule, ze ndjema zidje karibu. Mtrume harengo mhono hakaza pvanu. Yo nde namna, yo nde sunna. Ebo fundi apvaha tsilolwa ndjafanya, ngolo djo ufanya apvaha. Eke mndru maho ngudjo kiri. Uswali ze raka mbili za ushukuru, apvaha swali ze raka mbili. Uhule mna dziwa, ko dziwa yo 2 euros na 3 euros. Mna dziwa, mna uhule wo shi, ono ngo hula harumwa Carrefour, na 3 euros. Urenge mna mdumu mnike yanu, pvahe yanu, yarengo mhono ukaze pvanu, yahombeleze dua, yarengo mhono. Kwa mndru mme nguniko ze radhi. Mndru mme pvala nguniko ze radhi, ha roho ndjema, yarengo mhono ukaze pvanu. Hasa ne mba dziwa ukaze pvandjao, yahombeleze dua. Kwa wakati ula makbul, mndru mme wa halali. Lintsi susu. Lintsi bandi, lintsi hawara, enge tsingo ka makbul direct, mndru mme waho wa halali. Bo mze, wandra waho fukoni, wene mndru mme waho wa halali. Ye mndru mme waho yaswali raka mbili yashukuru Mungu mwalolana. Pvaho bo mndru mshe waswali raka mbili washukuru Mungu mwalolana. Warenga mna mdumu wa madjomni, mna mdumu wa dziwa ya hano mbili ya hunika wa hano mbili, yarengo mhono ukaza pvanu. Yapvo ngwandzo baraka udjumwa pvo tsena. Yapvo, malaika kwatsu dzuba direct. Yeze kheri katsu dzuba direct. Ze baraka ngatsungo dzuba. Unike mndru mme waho mna mdumu ya ukaze pvanu. Mwenyezi Mungu. Yapvo ntsu djuwe dua shiarabu. Ye kutsomba shikomori. Yapvo ntsu djuwe shiarabu. Wakazo mhono. Mwenyezi Mungu rinike kheri yahe mndru mshe woyi na mwishiliano na baraka. Mwenyezi Mungu rihifadhwi ne yole baya ne maadui ne mafitina. Unike mwishiliano mwema mi na mndru mshe woyi. Urihifadhwi ne wahezere mbuho mbi ne ze shifuba moro. Wakazo mhono wetsu djuwe mndru mshe. Umombele dua. Mwenyezi Mungu rinike za kheri na baraka. Basi. Alhamdulillah, yo nde sunna. Basi, ola mwanamshe Zainab binti Jarir, pvo yandja ho fukoni, haparisa, eshele, haparisa, hondjia, mndru mme hadjuha ngu swali ze raka mbili, ko uwo kadhi, mndru yasoma swafi, wa alimu, fundi mu, hadjuha ngu swali ze raka mbili za ushukuru Mungu, ngu swali ze raka mbili. Raka. Ahimi, Allahu Akbar, ngu swali ze raka mbili. Basi, wo yaswali yo ze raka mbili. Ola mwanamshe pvahe, hadjuha, hadjiya hatawaza. Ya salam. Pvala Shurahbil mndru mme katsudjuwa. Ye ahimi ngu swali ze raka mbili yashukuru Mungu. Na ye pvahe mndru mshe, hadjuha ndjo mshanani. Hatawaza. Takbir, mndru mshe hadja hatawaza. Halekeze mna bwibwi ne mna ngo wahe ne mna kishali wa halekeze. Hadja ho dingoni, hadungwe mndru mme wahe ngu swali ye naye. Ya Allah. Hadungwe mndru mme wahe nge maamuma. Awe, yo udjuwa we. Hadungwe mndru mme nge maamuma. Ye mndru mshe ngo dingoni, ye mndru mme nguso. Ye mndru mme katsudjuwa, uka pvale mndru mshe mdungu. She mndru mshe handja hula tawaza, Ipvale mdrume ngufikiri ke mdrumshe, ngodjo mdrumshe yaumbiziwa, yalekezwa pvala, halala ngu reposer, neze maquillage, neze haiba, ngodjo, sha pvale mdrumshe, handja hula tawaza. Allah, hadja hahima odingoni hafunguwa, nguswali ze raka mbili za ushukuria Mnyezi Mungu. Nguswali ze deux raka pour remercier Allah. Ngushukuru Mungu, pvo yakana mo yahundra mdrume wa halali. Pvo yakana mo yahundra mdrume wa halali. Hahimi hafungu. Haswali ze raka mbili pvahe za shukra, remerciement. Pvo yekadhu, mdrume hare salamu, salamu alaikum, salam. Ngutimizi, haparise mdrumshe pvala ngo dingoni pvala ka uswaliye naye. Haparisa pvale mdrumshe wahe, motro jeune mwanamshe, pvale akuswali pvamodja na waye. E mdrume wahe haparisa, kadjatra fidjo. Mdrume hadjuha. Ngwandzo atsengele mdrumshe wahe. E mdrumshe hamba, "Mahalan, mahalan." Ziya mbapvi, ziya mbapvi. Doucement, doucement. Antse fidjo. E mdrume hamba, "Eza djiri ndri?" Sa ngo mdrumshe hangu, tsikandza ni udjusiri, kentsi pvwe tranda djuwa. Hamba, "Raha redja djuha. Rakantsi pvwe tranda djuwa, mdrumshe hangu, mdrume hangu. Tsikandza ni hwambiye wana makalima watiti. Ika ngedjo kiri he mastehi yaho bo mdrume hangu wa hishima. Ika ngedjo kiri, tsikana na makalima nakandza ni hwambiye randzi. Opvanu rakantsi pvanu raswali ze raka mbili ngeri ndjiye ho etrandani." E mdrume hamba, "Kapvatsi tabu. E urende, enga wena ndrongo hindri." E mwanamshe hamwambiya, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Na ola fundi utolewe darasa, ola fundi mhuu kadhi, wakati wa Ali ibn Abi Talib. E mwanamshe katsura ya kaula de mkadhi. Mwanamshe ni ko waswiya, atiye dini, Uislamu ndja hwetswani. E mwanamshe hamwambiya, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله." Mwanamshe ngamhimidu Mnyezi. "فقد كان هناك من هن كفء لك." Mdrume hangu mtukufu. Ngapvo wanawashe wendji wadjo hwandza, wadjisaura hanami, walo na mali, mi ntsina, mi masikini, walo na mali, mi ntsina, walo na twabiya ndjema zidjisao raha nami, walo na surwa ndjema raha nami, walo na bahati ndjema raha nami, wanawashe wendji wadjo ili wakaye wandruwashe haho. Na mimi pvangu, ngapvo wanaume wendji wadjo nandza, be sho mi kadjisa, hau mi djau, hau mi ntsina udjiswifu, sha ngapvo wanaume wadjo nandza pvangu wanilole. Haina mndru yetsokana wandru wadjo mwandza. Sha Mnyezi Mungu hafanya izo yakahandza. She mwanamshe discours yahe, ngwambiye mdrume, ya Allah. Wanawashe kanganya weke kiswa ya, ngamwelewa na mtapara mwenje, emwini woneka pvanu. Ya Allah. Na mtapara mwenje, emwini mwoneni bwana sho hangu watukufu. Wadzadze hangu ni mwandza woni ha Mnyezi Mungu, wallahi, nambeze mtapara mwenje, emwini mwoneni. Ya Allah. Mwone, quelle histoire là. Quelle histoire. Quelle belle histoire, quelle belle histoire, quelle magnifique là, quel intéressant, quel magnifique. E mwanamshe, kadjadjiswifu, kadjadjidjaza, kadjamba mi nde udjiso, mi djau, mi na swifa ndjema, mi mwanamshe wa kweli. Tranquille. Ngapvo wanawashe wendji wadjo hwandza, wema raha nami, wadjiso raha nami, wendza sheo raha nami, no Mnyezi Mungu hadjaaliya ukana, ena mndru ngena riziki yahe. Handjele uka mi nde riziki yahaho, pvaho wewe nde riziki yahangu, alhamdulillah. Mnyezi Mungu hanikusudiya uka ema riziki yahangu, chaque personne ngena chance yahe. Mungu hadjaaliya uka bahati yahangu ndawe unilole. Pvaho Mungu udjaaliya uka bahati yahaho ndami unilole. Husa hunikiwe dhwamana hangu, bo mdrume hangu. Nihutwii, nihuishiliye, nike ho ntsini mweze amri zahaho, ntsihuaswi, badi ndrongo mbi. Eka unambiya ndrongo za madhambi niaswi Mungu, izo ndizo nambilwa niharaye, sha ndrongo tso za madhambi, nihupvame, nihustehi, nihuishiliye. Ezo tsikandza nihuzise mna suala raha redjandja hwetrandani ho bo mdrume hangu. Le suala nakandza nihuzise. Unambiye ze ndrongo uko udjiwa nizo harimwa e maesha haho. Amyo nisamihi be telefoni wahizimiha. Uko udjibwa nizo harimwa emaesha haho. Nambiye ze ndrongoo uko udjibwa nizo oharimwa emaesha yahaho. Subhanallah. E udjibwa na ndrongoo hindri bo mdrume hangu. Ili nizidjuwe, ndje nizifanye. Unambiye ze ndrongoo pvoko we kuzandza bo mdrume hangu. Unambiye zo apvaha. Mi tsandza ndrongoo fulani, mi tsandza ndrongoo fulani, mi tsandza ndrongoo fulani, ili nizigarde ho rohoni, nizidjuwe, ntsidjodja tsizidiwaza tsizifanya, nizidjuwe rangu ndapvaha bo mdrume hangu. Eya raru bo mdrume hangu, tsikahandza unambiye, o wandru wendza roho ndjema nawe, waaminio, wadjo udjuwa wandjo dahoni haho, wadjo udjuwa niwaruhusu wandje ho dahoni, hauka apvaha ngonilolo ze amri zahaho. Endo pviya djo djuwa ndje hunu, umuamini roho haho ka ye mdru mwema nawe. Ile ka hadja, ndjo humbuliya yandjiye ho dahoni haho. Endo pvi pvoko yena roho mbi nawe, we kudjibwa naye, utsodjo djiriwa yadja ho dahoni haho. Utsidjo lala, tsiwono harumwa mlango, tsimbula handjiya, na pvala kutsiradhi mola ndjo dahoni. Hudjo djuha, hudja pvubandani huparisa ola mdru, hudjo amba uka emana wambula yandjiya hindri. Nambiye, o wandru pvoko wo udjibiwa. Hudjo wandza wadje ho dahoni haho. Unambiye, o wandru ikao kuna udjibiwa, wadje ho dahoni haho. Bo mdrume hangu wa kheri. Tsidjandza nihwambiye, nihuzise. O wanizaya, mdzadze hangu na mbaba hangu. E udjo djibiwa, wado hudja hunu siku hindrini wadje warilauliye. E kudja djo djibiwa wadje hunu siku hindrini. Watsidjo bala mbiyo wadja hunu, na pvala usiku ula kudja kahandza wadje mdru pvanu adje utabishe. Nambiye o usiku wadjo djibiwa, mbaba hangu na mdzadze hangu wadjo udjuwa wadje wanilauliye. Unambiye usiku ndjo udjuwa, nende na walauliye wanizaya. E usiku hindrini, ndjo udjuwa niwareseve pvanu. Ishele niwambiye watsidjo do tafidjo wadja wautabisha, na pvala hulala, au pvala ngawe na ndrongoo, mdzadze hangu wadjo tafidjo hadja hauderange bo mdrume hangu, ntswandza uderange. E usiku hindrini, ndjo djuwa ndo para mdzadze hangu hadja nilauliya o mbaba hangu. E usiku hindrini, wako kutswandza pvwake mdru uderange o dahoni, watsike trouble, watsike hata mdru udjo ndjo dahoni honi. Hayizo bo mdrume hangu. Ya Allah, quel discours. Quel discours de cette femme. Quel discours de cette femme. Oh là là, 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 oh là là. Subhanallah. Quel discours de cette femme. Angaliye mwanamshe woyi, discours. Angaliye discours yahe mwanamshe woyi. Haendeleya hatimizi, haeleza. Baanda pvala haendeleya, haendeleya, haeleza. Omwishizoni mwanamshe hamba, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Ngamwambo emirongo yahangu yinu, na ngamwombo Mwenyezi Mungu anisamihi eka tsirongowa nayi, au tsamba kalima lihutabisha, kwa wende mdrume hangu, kedjabidi nihutabishe. Mwenyezi Mungu arinike mwafikiano. Mwenyezi Mungu arinike baraka, yatriye ndola inu baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haswaliya Mtrume wa swalla Muhammad, hare salam, hadaza. Wola kadhi Shuraihu. Zindrongoo. Yaani, tsidji mdru amba kadja zifikiri hata. Kadja dhwani uka ngudjo ona ndrongoo hama ndazina. Kadja dhwani. Ola fundi yasoma, ulo na ilmu. Sha kadja dhwani uka mna motro mwanamshe hama ndola, ngudjo kahudja, yaswali wo dingoni mwahe, yamwambiye discours hama ndayinu. Ye kadhi hafanya, ya salam. Shiya ze habari. Ye kadhi, ye mdrume hafanya, ya Allah. Ye mdrume udjuwo ndjema hafanya. Ye mdrume udjuwo respect. Urespectewa, udjuwo respect. Weshe discours hafanya bwa kana baraka. Raha nidja hwambiya izo ye mdrume hafanya. Ukaba ne ndola inu ngapvo djuko ka miracle. Tsambe mwanamshe uyu ngudjo kauza wafa kume. Pvane kiswa kedjesa, amba Isa. Tsambe mwanamshe uyu ngudjo kauzaya wafaume 10. 100! Ngudjo kawazayaje? Antsule ficho. Ngasomba, wana ndjabu hari. Pvanu hambwa inter 2 minutes de zaba, kamtso huzisa. Na swala, na swala mtiti. Isisi ye zama rilo apvaha. Sisi za marulwa ba. Eka mdru alolo handjo fukoni. Ye mdrume yofanya. Ye mdrumshe yofanya. Na mtsonambia za kweli, na mtsonambia. Nyinyi na mtsonambia. Enyi nyapvasa, eza marilo zinu. Eka mdru andjo fukoni, ye mdrumshe yofanya, ye mdrume yofanya. Wafanyao izo, za mtrume. Waswali raka mbili za haja, mdrume aswali, mdrumshe. Wo washashi, mpe, wo washashi. Eka ndele dziwa, mbapvi yo wodjuwa. Wo futsi no dziwa, ya mdjuwa ka ndrongo za dziwa, mkomori andza dziwa. Iyo beshwa hutso lihole la kwanza tso djo renganwe. Mkomori andza dziwa. Mbapvi yo, alhamdulillah, eka nde suna. Yo suna. Yo ça va. Sheka utsumnika hindru. Iyo kana uparo diwa. Tsomwambio ka inu sunna. Hindri. Lubahanya dju, sunnatul hula. Sunnatul hula, sunnatul manji. Hauka pvasa ndo waliyo ye ladha, apvasa ndo wadjoka ukaya raha, apvasa ndo waliyo ye ladha, apvasa ndo waliyo ye ladha ne kiswa, na rihentsi ye mwanamshe mtukufu wa kheri, ye discours yahahe. Haukana, djebo fundi. Na, ishiya. E mwanamme we, wallahi zo wadjoka hamba ngizo miracle. Ngizo mdrume we yandzo yambe ngizo miracle. Za barindi, na suala mdzima. Mes frères, rahani djazi, yani musomna petite question. Eka ndo wandru umalwa ba, c'est pas tout, mais beaucoup. Ye mdrumshe hamtola discours amandiyo, hamweleza, hamwambia. Ye mdrume hado andza mtsengela mba, ziyamba berandzi. Hamtola discours na mawaidha, hamweleza ze ndrongo zinu. Nyi tukufu zinu, intéressant. E wandru umalwa pvasa, owendji, c'est pas tout, be owendji, e wadjofanya. Wadjo hamba, na mereshi. Eba ngwadjo hamba izo Shuraihu yadjoka hamba. Na mtsoni djibu. Eba wadjo hamba wandru umalwa pvasa. Mimi, ngampanse. Mtsodjuwa sha mimi ngapvasa. Mimi, ngampanse. Mtsodjuwa sha mimi ngampanse. Mimi ngamfikiri. Nde mdjo namba kezo kweli djwamba kweli ngudjo tapia pia commentaire. Hata pare mwisho. Mimi ngamfikiri uka owana umalwa pvasa wendji. Beaucoup. Eke mwanamshe akantsi hado andza mweleze ze ndrongo zila ka bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu djao na waza riswali raka mbili, rishukuru Mwenyezi Mungu. Pvanu mtawazo, besho pvale mdrume kadja katawaza, mdrumshe atsomwambia ka tawaza, riswali raka mbili, rishukuru Mwenyezi Mungu pvo ralolana. Halafu wandru waswali, hadja mtole darasa nambiye zo djibyao za Uislamu. Ebe wanaume wala pvasa wadjamba, mimi zo nifikiriyo, wanaume wendji, wadjamba ishiya. Pvanu mi ndja ulola ndje ndo tolewa mawaidha. Ndja ulola ndje ndo tolewa darasa, shi. Kangwandzo udo towa darasa. Enda ngare fundi waho Djibrilu. Ba mi ndja hambia kapvantsi kodja pvanu ndje ni karumwa darasa. Djuhari ndje ho itrandani. Ishiya. Ngwandze hadisi yaho. Ba mi ndja hamba mwandzo darasa. Ika ngwandzo udo towa darasa, djuhenda ngare fundi waho Djibrilu. Wala wadi. Subhanallah, yani. Yani, désolé, mais il faut dire la vérité, yani. Amdjo unisamisha, lazima rambe ze kweli, yani. Mimi, ntsudjuwa nyinyi, zo mfikiriyo, ngamdjo unidjibu yapvo, mwa mtari mweje, msha, mimi izo namba ho bibi. Mimi izo nifikiriyo. Ka owandru wendji, c'est pas tout sha owendji, owendji, wanaume wendji. Eke mdrumshe hado andza mtiniye mahaba ya dini yekeliyo, yamwone imani, yamwonese imani, yamwonese mahaba, yamwonese, hadjo mwambiyo ka ishiya. Antso uvantara. Tsidje udjifanye kari pvanu wende udjo dini. Ba iyo mi ngamdjo raha nawe. Ndo wandru walo pvaha, wasa udjamba ishiya. Tsidje udjifanye kari pvanu ngodjo dini, raha nami. Antso uvantara. So uvantara udo nisa kango ntolo darasa na mawaidha mama ntsudjuwa. Be ntsi so moshioni raha. Mi tsika Arabuni raha nawe. Pvanu wewe mdru wazalwa Farantsa. Ha, au pvanu mdru ulo hunu Fatidjidje. Ha, au pvanu ngodjo kamba ngonsomeso dini. Ta, hantsi. Djuhari ndje hunu hantsi untoleze madarasa na mahutuba. Eka ngwandzo darasa, enda ngale fundi waho Djibrilu. Enda harimwa Facebook yahe. Au wendo mwangara harimwa YouTube yahe iho. Enda pvondza mwangara iho. Ba mi ndjamba mwandzo madarasa. Mi tsamba mdjo nidjibiwe. Tsamba mlolo ndje nihundre mdrumshe nidjibiwe. Djuha udja ri, rendza tu Burundi. Djuha, udja ri bire amuri wasule mdjini Burundi, izo ndeza nibe apvanu. Sha mi ndjamba ka udja udo ntola madarasa. Mi tsi Djibrilu. Kangwandzo madarasa, enda ngare Djibrilu. Ba Djibrilu, wakati ule mada wakati uka nahamba fundi. Djo enda ngare Djibrilu waho iho. Wakati ule wakamba fundi, wakati ule. Djia, kangwandzo madarasa na mawaidha. Djo enda ngare Djibrilu waho iho. Ba mi tsi Djibrilu. Ufikiri mi Djibrilu. Mi tsi ndo Djibrilu zoma. Eho mabilo kaba nu mi do towa mawaidha. Pvanu fukoni hunu, tsika ube hau djo towa hutuba na mawaidha. Djo hunu zao. Tsi sinema, tsengela hunu. Tsi sinema, yani. Halafu, yaani, subhanallah. Wallahi lazim. Kama wanaume wadjo subuti, wazifanye, wazambe, waendini. Wawendji wadjo subuti wambe izo. Izo, watukufu, baanda yapvo erifanya. Erifanya dje bo watukufu. Yaani, mwanamme wa kweli, yawone mdrumshe wahe, yawonesa mastehi, yawonesa adabu. Ye mdrumshe wahe, yawonesa usilamu na mahaba na respect. Basi wo ila kadhi, Shurahbil ibn Hasan. Direct wakati ula, hakaushe mdrumshe wahe. Hamwambia, ya zaujati, ebo mdrumme hangu, ebo mdrumshe hangu, ula kadhi, ula mdrumme, hadjiconcentré wakati ula, matsozi ngamlawao, matsozi. He makalima isha ne mdrumshe wahe ne respect, e matsozi ngamshindao e mdrumme. E mdrumme hamwambia, ya zaujati, isha bo mdrumme, bo mdrumshe hangu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kadhi handise discours yahahe. Ya salam, quel discours. Quel discours. Watukufu, naronane maudu harimwa ye Heure Vérité numéro 6. Resa rehantsi mdrumshe, Zainab binti Jarir, hakantsi ne mdrumme wahe. Zainab hasarongoa, nariwonane maudu riwone e mdrumme wahahe, Kadhi Shuraih ibn Hasana, reshe izo adjoka hamba, riwone ezidjoka udjiri, riwone engedjoka waswili nda hopve ndola, riwone enda zipvi zidjoka ulawana neze secret. Wallahi, ngapvo ladha harimwa e kiswa, ngapvo udjisa, sho wakati usauhisa, ngamdjo urisamihi. Naronane maudu oharimwa ye partie ya saya yahe kiswa ya Zainab binti Jarir, pvwadzima na mdzadze wahe yamnika ze conseil, yazirenga ze conseil za mdzadze, kadjangamia. Harengo wasiya wa mdzadze, wasiya mwema, haurenge, habale nondo hahe mdrumme. Ngapvo débat maudu, amtsonanga wamba, bo fundi timizi, ba voilà dayasio, timizi. Wakati he maharibi usauja, owasa ngwandzo waswali, besho wasa raha kaudjadja, nariziye ronane maudu ili ridjoka pvwadzima sontsi pia. Wananyasi walo YouTube ngamdjo risamihi, ikawa kamna begi mbapvi usiku wa leo, hauka e mashini tsidiwaza ndja isharge, wakati ngetsungo zimiha, na wendja hantsi pvahanu, pvwa utiya mba hindru ndo charge. Mdjo nisamihi wandru mlio YouTube, usiku wa leo namnisamihi, ikawa dja wakati begi, hauka mna mashini ngudo zimiha. Mna mashini ngutso zimiha, hauka ndja wahina msharge plein, halafu pvo natsu charge, ibidi ketsi hantsi fili pvanu ya usharge karibu, halafu ntsuona mba hindru ya ushindani charge, halafu ye batterie yahayo ngiyo faible, ngarombo Mwenyezi Mungu maudu recharge ike plein, mtsidjo tabiha. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike baraka na maesha mema. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، وألف بين قلوبنا، وارزقنا الخير والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم سهل لنا الأمور وبارك لنا في أمورنا واسترنا ولا تفضحنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، والطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير يا ذا الجلال والإكرام. وارزقنا ذرية طيبة، هب لنا من لدنك ذرية طيبة، ألف بين قلوبنا وارزقنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، استر عوراتنا وآمن روعاتنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. شكرا.